Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ nhiam dera ni tɛth kä luac kä nath in kɔn ti liŋ kä ruacni kä Nuer Online TV. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, muc mi ca thop kä luaak Kuɔth in cual kɛ Episcopal Church rɛy wec kä South Sudan. Mi bee luäk mɔ bee kɛ Anglican Communion, ci ca kä moc kɛ rɛy nhial. Rɛy nhial ɛ ca ka̱m kɛ rɛy nhial mi dɔ̱ŋ dee kɛn jäl kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä kɛn thur ti̱ti̱. Thop kɛn ɛ la muc kɛ kui̱ kɔ bi kɛ ruac Kuɔth bi kɛn kula jäl kɛ jɛ. Ɛ muc kɛl mi ca thop ɛn tämɛ kä Episcopal Church rɛy wec kä South Sudan, kɛ kui̱ kɔ ci kɛn bi lɛ la wä bi kɛ kɔt kɛ nyiŋ kum bi kɛn cua kɔt kɛ nyiŋ duel Kuɔth in kɔn tin nyuɔth ni kɛ nyiŋ kɛ ŋuan ti ba ruac Kuɔth ba kɛ lat kɛ kɛ. A jɛn lɛr dan di yɛn liŋ ɛn ɛmɛ. Kɛn muc ɛ ti kɛ muc ti gɔw mi kɛn muc in kɔn in thop kɛ kui̱ kɔ dee naath tin kɔn lat kɛ ruac Kuɔth dee kɛn kulɛ la jäl. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kua̱r luaak Kuɔth in ti ci lɔcdiɛn cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, kɔ ca kɛ moc kɛ rɛy nhial. Ɛn ɣöö ba rɛy nhial ba ji̱ thop la muc, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ luäk kuthni kɔ dɔ̱ŋ dee church cual kɛ Episcopal Church dee rɔ ti kɛ rɛy nhial mi la dundiɛn. Ci lɔcdiɛn cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, jɛn lɛr dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.